Choć trwało zaledwie kilka dni, obfitowało wiele ciekawych wydarzeń oraz nieoczekiwanych zwrotów akcji. Mimo konfrontacji z regularną armią niemiecką, zakończyło się sukcesem czeskich powstańców. I choć niewiele brakowało, aby Praga poniosła los Warszawy, cudem uniknęła poważniejszych zniszczeń. Jak wyglądały kulisy powstania przeciwko Niemcom w stolicy Czech? Zapraszamy na kolejny film. Niniejszy materiał powstał we współpracy z wydawnictwem High Story, wydawcą książki pod tytułem 8 dni maja. Patronem dzisiejszego odcinka jest pan Piotr Borkiewicz. Sytuacja Czechów przed wybuchem II wojny światowej i w jej trakcie była niezwykle skomplikowana, a oni sami padli nie tylko ofiarą Adolfa Hitlera, ale również, czy może przede wszystkim, uległości państw zachodnich i godnej pożałowania polityki appeasementu premiera Wielkiej Brytanii Neville'a Chamberlaina. Tak zwana Pierwsza Republika Czechosłowacka powstała 28 października 1918 roku, a jej granice konsolidowały się przez kolejne 2 lata. Wspólne państwo Czechów i Słowaków graniczyło ostatecznie z Niemcami, Austrią, Węgrami, Rumunią i Polską, pozostając w mniejszym lub większym konflikcie z każdym z sąsiadów. Podobnie jak II Rzeczpospolita, państwo czechosłowackie powstało na gruzach imperiów, co spowodowało, że w skład tego państwa wchodziły rozmaite narodowości. Wedle orientacyjnych szacunków w skład tego państwa wchodziło 50% Czechów, 24% Niemców, 18% Słowaków oraz po kilka procent Węgrów, Ukraińców, Polaków, Żydów i Romów. Najbardziej problematyczną mniejszością byli Niemcy. Ich separatystyczne i wrogie nastawienie względem państwa czechosłowackiego nabrało szczególnej eskalacji wraz z dojściem Hitlera do władzy. Już 1 października 1933 roku powołali oni Südlichen Deutsche Heimatfront, czyli partię Niemców sudeckich, na której czele stanął niezbyt zdolny, ale za to fanatyczny zwolennik Hitlera Konrad Henlein. Nawiasem mówiąc, syn czeszki o nazwisku Dworaczek, co pokazuje tylko, jak bardzo złożony był to problem. Tak zwany Sudetenland, czyli region Czechosłowacji obejmujący pogranicze czesko-niemieckie i czesko-austriackie, był w 1930 roku zamieszkiwany przez 3 200 000 Niemców, co stanowiło 22,3% ogółu mieszkańców Czechosłowacji, czyli niemal całość mniejszości niemieckiej w tym państwie. Dla Hitlera sytuacja Niemców sudeckich była kolejnym powodem do prowadzenia rewizjonistycznej polityki w Europie i kolejnym dowodem na to, że Niemcy zostały niesprawiedliwie potraktowane po I wojnie światowej. W samej Czechosłowacji nie żyło się jednak Niemcom źle. Czechosłowacja stała na wysokim poziomie technologicznym i gospodarczym, choć zdecydowanie bardziej rozwinięta pozostawała czeska część. Miała przy okazji dobrze rozwiniętą armię i co dość osobliwe, jeśli chodzi o przedwojenną Europę, jako jedno z nielicznych państw uchroniło się przed choćby minimalną formą autorytarnych rządów, które w przededniu wojny panowały niemal we wszystkich państwach kontynentu. Kto wie, czy nie okazało się to głównym powodem upadku tego państwa, które tak kurczowo trzymając się demokracji, nie było w stanie zdecydowanie odpowiedzieć na zakusy Hitlera. Tak czy inaczej, okoliczności utraty niepodległości przez Czechosłowację były wyjątkowo podłe. I to przede wszystkim za sprawą postawy państw zachodnich. Polityka Hitlera, stojąca w jawnej sprzeczności z postanowieniami traktatu wersalskiego, co zresztą zaskarbiło mu sympatię i wierność Niemców, zawstydziła strażników pokoju, którzy dawali się ogrywać Führerowi na każdym kroku. Po kolei przywrócił on powszechną służbę wojskową w Rzeszy, zremilitaryzował nadrennie, wprowadził antysemickie ustawy i sięgnął, jak głosił, po odwiecznie niemieckie ziemie. Jego wzrok najpierw zwrócił się w kierunku Austrii, która podobnie jak w przypadku wcześniej wspomnianych wydarzeń przy całkowitej bierności zachodnich mocarstw, ale również wyraźnej chęci większości austriackiego społeczeństwa została przyłączona do Rzeszy wiosną 1938 roku. Podbudowany tym sukcesem Hitler postanowił więc wsłuchać się w prośby rzekomo uciskanych Niemców sudeckich. Czechosłowacja znalazła się w patowej sytuacji. Teren, którego żądał Hitler, był dobrze uprzemysłowiony i wypełniony solidnymi fortyfikacjami, ale również, czy może przede wszystkim, był zamieszkiwany przez 85% Niemców.
Zasada samostanowienia, tak chętnie lansowana przez ówczesne demokracje, stanęła po stronie Führera. Mocarstwa zachodnie, aby nie drażnić Hitlera, postanowiły przychylić się do jego żądań. W pierwszej chwili, 23 września, mocarstwa zachodnie zasugerowały Czechosłowacji, aby ta przeprowadziła mobilizację armii, która faktycznie mogłaby stawić skuteczny opór niemieckiej agresji. Ostatecznie jednak wycofano się z tego pomysłu. Przywódcy republiki zostali osamotnieni. Niestety zabrakło wtedy z ich strony pewnego ryzyka, pewnej samodzielnej decyzji, wykorzystania fortyfikacji, użycia wojska. Niestety demokracja w przypadku tego państwa zawiodła. 30 września 1938 roku, z datą wsteczną o jeden dzień, przedstawiciele Wielkiej Brytanii, Francji, Włoch i Niemiec podpisali układ zwany monachijskim, stanowiący w zasadzie ultimatum dla Czechosłowacji. Dokument został zaakceptowany przez zrezygnowanego prezydenta Edwarda Benesza, który ostatecznie poddał się do dymisji, by później stanąć na czele emigracyjnego rządu. Hitler triumfował, Mussolini widział siebie w roli wielkiego rozjemcy, a Chamberlain butnie i durnie głosił Anglikom na lotnisku Heston, że oto przywiózł pokój, iście cyrkowo machając w gruncie rzeczy nic nieznaczącym dokumentem. Trudno stwierdzić, czy świadczyło to o głupocie, czy cynizmie tego wyjątkowo niebezpiecznego polityka, przeciwko któremu od kilku miesięcy protestowali sami Brytyjczycy. Konsekwencją tego układu było m.in. powstanie federacyjnej Czechosłowacji, na czele której stanął niezwiązany wcześniej z polityką prawnik Emil Hacha. Funkcjonowanie tego państwa było jednak mrzonką, a ono samo było skazane na aneksję. Żywotność federacji wyniosła niespełna pół roku. 14 marca Słowacy za podszeptem Niemców ogłosili niepodległość, a na czele nowego państwa stanął ksiądz Józef Tiso. Prezydent Hacha został wezwany do Berlina, gdzie w kancelarii Rzeszy postawiono mu ultimatum: albo oddaje Czechy Führerowi, albo Luftwaffe zbombarduje Pragę. Prezydent oczywiście ugiął się pod naciskiem kanclerza Rzeszy, a 16 marca 1939 roku wojska Wehrmachtu przekroczyły granicę obu państw i zajęły resztki czeskiego kraju, tworząc zeń tzw. protektorat Czech i Moraw. W powszechnym odbiorze niemiecka okupacja Czech dalece odbiegała od sytuacji, która miała miejsce na okupowanych ziemiach polskich czy na okupowanych terenach Związku Radzieckiego. I faktycznie, przekonanie to ma pewne odbicie w rzeczywistości, co nie znaczy jednak, że sytuację w tzw. protektoracie Czech i Moraw moglibyśmy określić mianem sielankowej. Z jednej strony Czesi dość zgrabnie dostosowali się do panujących warunków, akceptując m.in. marionetkowy rząd Emila Hachy. Z drugiej strony dochodziło do licznych wystąpień i manifestacji, jak m.in. tych z 28 października i 15 listopada 1939 roku, które zostały zresztą krwawo stłumione przez Niemców. Największą jednak obawą okupantów były ewentualne strajki w fabrykach, które stanowiły jeden z filarów niemieckiego wysiłku zbrojeniowego. W celu zapewnienia porządku w protektoracie do Czech wysłano ostatecznie Reinharda Heydricha, szefa Głównego Bezpieczeństwa Rzeszy i organizatora konferencji Wannsee. Swoje rządy rozpoczął od wydawania wyroków śmierci, które wypisywał jeszcze siedząc w pociągu wiozącym go do Pragi. Egzekucje stały się symbolem kilkumiesięcznych rządów Heydricha. Ich finałem był zaimprowizowany przez Anglików, lecz przeprowadzony rękoma czeskich komandosów zamach na życie Heydricha, który odbił się szerokim echem w ówczesnej Europie. Zbrodniarzowi urządzono iście bizantyjski pogrzeb, na którym przemówił sam Hitler oraz pojawił się marionetkowy prezydent Emil Hacha, czołobitnie wręcz ściskający rękę Führera. Czechów objęto zaś falą represji, której symbolem stała się wieś Lidice, gdzie 10 czerwca 1942 roku Niemcy zamordowali 340 mieszkańców. Szacuje się, że w ciągu całej okupacji Niemcy rozstrzelali około 20 000 Czechów, a kolejne tysiące zginęło w obozach koncentracyjnych. Po masakrze w Lidicach doszło do ostudzenia emocji czeskiego podziemia, które jednak bardzo szybko postanowiło się skonsolidować, przede wszystkim na wieść o kolejnych klęskach wojsk niemieckich na wschodzie. Okupacyjne władze nie zamierzały tego tolerować, a Karl Hermann Frank, wyjątkowo okrutny, posiadający szklane oko minister stanu oraz wyższy dowódca SS i policji w protektoracie, rozwinął spiralę terroru względem wszystkich mieszkańców podległego sobie terenu. 8 kwietnia 1945 roku przekazał w odezwie, że każda próba wywołania zamętu zostanie zduszona w zarodku. W protektoracie panuje spokój i porządek.
Przywództwo działa sprawnie, ma nerwy ze stali i niezachwianą wolę, by niczego, ale to absolutnie niczego, nie postradać, ani się nie poddać. Sytuacja na frontach pokazywała jednak coś zupełnie innego i wzbudzała niemałe poruszenie wśród mieszkańców protektoratu Czech i Moraw, co stało się zauważalne również dla Franka. 30 kwietnia przekazał on na antenie Radia Praga, że niemiecka broń jest naładowana ostrą amunicją, która dosięgnie i zgładzi wichrzycieli, sugerując przy tym, że naród czeski za pomocą wszelkich środków sztuki uwodzenia jest podżegany do zaatakowania od tyłu walczącej Rzeszy. Były to jednak puste frazesy, a Frank doskonale zdawał sobie sprawę z tego, że Praga stoi w przededniu rewolucji i nie da się jej utrzymać żadnymi środkami. Zresztą opinia ta znalazła swoje odzwierciedlenie w oficjalnym meldunku, który ten złożył 3 maja podczas swojej wizyty w Flensburgu. Za początek praskiego powstania uważa się audycję z 5 maja 1945 roku, podczas której speaker Zdeněk Mančal rozpoczął program zakazaną muzyką oraz mieszanką czesko-niemieckich słów Je prawie 6 hodin, czyli prawie wybiła 6, łamiąc tym samym nakaz niemieckiego dyrektora, który wymagał prowadzenia audycji w języku niemieckim. Warto jednak zauważyć, że powstanie w Pradze było elementem większego powstania ogólnonarodowego, zwanego Powstaniem Majowym Narodu Czeskiego, które z kolei było silnie związane z sowiecką operacją praską. Słowa speakera zelektryzowały mieszkańców Pragi, którzy masowo wyszli na ulice i zaczęli denazyfikować przestrzeń miasta, wywieszając przy tym czechosłowackie flagi. Pracownicy zakładów aresztowali swoich niemieckich przełożonych, a co bardziej odważni, podjęli się rozbrajania niemieckich żołnierzy oraz cywilów. Sam budynek rozgłośni stał się areną starć, a wspomniany wcześniej speaker o 12:33 wzywał mieszkańców do pomocy. Voláme českou policii, české četnictvo a vládní wojsko na pomoc českému rozhlasu. Přijďte nám ihned na pomoc, voláme všechny Čechy. Audycja dziennikarza stała się zarzewiem prawdziwego zrywu, do którego przystąpiło około 30 000 powstańców. Ostatecznie budynek został zajęty przez powstańców oraz przedstawicieli tzw. Czeskiej Rady Narodowej. Ogłosili oni, że oto stają na czele rządu, a działalność protektoratu Czech i Moraw została zakończona. Przed północą, na wyraźny rozkaz nowego rządu, zaczęto stawiać barykady, które miały pomóc w zorganizowaniu obrony przed spodziewanym niemieckim atakiem. W ciągu kilku godzin Prażanie utworzyli około 1600 tego typu konstrukcji. Niemcy nie zamierzali poddać miasta bez walki, a dowódca Waffen-SS w Czechach i Morawach, Gruppenführer SS Karl Friedrich Graf von Pückler-Burghaus, jeszcze wieczorem 5 maja wysłał radiową depeszę do feldmarszałka Ferdynanda Schirnera, dowódcy grupy Armii Środek. Kategorycznie domagał się w niej zbombardowania historycznego centrum Pragi, wskazując, niech płonie całe to gniazdo. Niewiele brakowało, aby stolica Czech poniosła taką ofiarę, jak Drezno, Hamburg czy, w najgorszym scenariuszu, Warszawa. Do walk o Pragę Niemcy przeznaczyli 40 000 żołnierzy, w tym oddziały bojowe Waffen-SS, którego żołnierze popełnili na czeskiej ziemi wiele zbrodni, choćby używając podczas marszu cywili, których wykorzystywali jako żywe tarcze. Do stłumienia powstania nie wyznaczono jednak tak licznych sił, jak oczekiwaliby tego najbardziej represyjni dygnitarze. Na wieść o wybuchu zrywu admirał Dönitz, czyli następca Hitlera po jego samobójczej śmierci, nakazał wycofać się wspomnianej wcześniej grupie Armii Środek jak najbardziej na zachód. Związanie wojsk czasochłonną walką groziło dostaniem się kolejnych żołnierzy do niewoli radzieckiej, podczas gdy Dönitzowi przez cały okres jego skądinąd krótkich rządów zależało na tym, aby jak najwięcej Niemców poddało się aliantom i nie doświadczyło rosyjskiej zemsty. Niezależnie od wspomnianej przed chwilą strategii, oddziały Waffen-SS spisywały się wyśmienicie, a czeski ruch oporu, czescy powstańcy znaleźli się w bardzo trudnej sytuacji, która niechybnie doprowadziłaby do klęski, gdyby nie zdumiewający zwrot akcji. 6 maja do miasta w liczbie 18 000 żołnierzy wkroczyło wyjątkowo kontrowersyjne żołdactwo, czyli pierwsza dywizja Siergieja Kuzmicza-Buniaczenki, wchodząca w skład utworzonej pod koniec 1942 roku tzw. rosyjskiej Armii Wyzwoleńczej. Od nazwiska generała Andrieja Własowa, zwana również Armią Własowa, była kolaboracyjną armią utworzoną przez Niemców po ataku na Związek Sowiecki. Teoretycznie skupiała ona Rosjan przeciwnych komunizmowi, którzy w rzeczywistości niczym nie różnili się od pospolitych przestępców.
Nieodłącznym elementem ich działalności były grabieże, morderstwa oraz gwałty. Motywy przejścia na stronę powstańców były stosunkowo proste. Generał Buniaczenko uważał, że jeśli przyłączy się do Prażan, zyska tym samym sympatię Amerykanów. Wiedział, że prędzej czy później będzie musiał skapitulować i wolał zrobić to właśnie przed Amerykanami, a nie przed Rosjanami, którzy nie znali litości dla tych, którzy kolaborowali z Niemcami. Nadzieja była naiwna. I to nie ze względu na niechęć Amerykanów, co fakt, że nie zamierzali oni podchodzić pod Pragę. Co prawda trzecia armia generała Pattona 6 maja zajęła nieodległe Pilzno, ale w zgodzie z linią demarkacyjną ustaloną ze stroną radziecką nie zamierzał przekraczać ustalonej w odległości około 70 km od Pragi strefy. O tym jednak wiedzieć nie mogli. Tymczasem Czesi zyskali realne wsparcie, jakby nie patrzeć, regularnego wojska i sukces stawał po ich stronie. Jednakże sami Czesi, sama Czeska Rada Narodowa nie chciała się przyznać do tego, że współpracuje z własowcami. Wspomniana wcześniej Czeska Rada Narodowa była organem powołanym w wyzwolonych przez Sowietów Koszycach, ergo znajdująca się pod silnym wpływem Moskwy. Kuriozalnie wyglądało więc współdziałanie z nieoczekiwanym sojusznikiem, które ostatecznie 7 maja na antenie Radia Praga przedstawiono jako wewnętrzną sprawę niemieckich wojsk, a sami Czesi z Buniaczenką ani Własowem nie podpisali żadnych porozumień. Buniaczenko wpadł podobno w szał, a na wieść o zatrzymaniu się Amerykanów nakazał swoim wojskom wycofać się na zachód. W Pradze zostało jednak kilkuset żołnierzy rosyjskiej armii wyzwoleńczej, którzy dalej podejmowali walkę z Niemcami. Samo wycofanie się nie uratowało Buniaczenki, który owszem skapitulował przed Amerykanami, ale ci wydali go stronie rosyjskiej. A Rosjanie w sierpniu 1946 roku Buniaczenkę, Własowa i innych przywódców rosyjskiej armii wyzwoleńczej osądzili i skazali na śmierć. 8 maja o godzinie 11 generał Rudolf Toussaint, pełnomocnik Wehrmachtu, przystąpił do rokowań z przedstawicielami Czeskiej Rady Narodowej. Rozmowy trwały 5 godzin i dopiero o godzinie 16 zezwolono na swobodne wycofanie się z Pragi wszystkich niemieckich formacji, nawet zbrodniczych, Waffen-SS i policji, z których część nie uznała warunków kapitulacji i prowadziła jeszcze walki kolejnego dnia, gdy do miasta wkroczyły oddziały radzieckie. Wszystkich cywilów, którzy nie opuścili Pragi z wojskiem, odpowiednią opieką miał objąć Międzynarodowy Czerwony Krzyż. Ich sytuacja wyglądała jednak zgoła inaczej niż to zapowiadano, a każdy Niemiec, który pozostał w mieście, spotkał się z niewypowiedzianym wręcz gniewem Czechów. Prażanie dopuszczali się licznych samosądów, wyrzucali Niemców z okien, bili wszystkich, którzy nie znali czeskiego. Bardzo często zmuszano również Niemców do prac przymusowych, m.in. przy usuwaniu barykad. Ludzie bez procesów byli wieszani na ulicach, niektórych oblewano benzyną i podpalano. Ofiarą padali również Niemcy, którzy w Pradze mieszkali od pokoleń, a z narodowym socjalizmem nie mieli wiele wspólnego. W końcu polowanie na Niemców objęło swoim zasięgiem nie tylko stolicę, ale całe Czechy i tzw. kraj sudecki. Przykład szedł zresztą z góry, a wspomniany na początku odcinka przedwojenny prezydent Edward Beneš oświadczył: w tej wojnie niemiecki naród przestał być ludzki, przestał być po ludzku znośny i jawi nam się jako jeden wielki ludzki potwór. Powiedzieliśmy sobie, że musimy zlikwidować problem niemiecki w Republice. Po tych słowach początkowo chaotyczne i niezorganizowane akcje wysiedleńcze nabrały majestatu prawa, a wraz z kolejnymi dekretami prezydenta Benesza można było wysiedlić Niemców z nowo powstałej republiki. Pierwsza fala wypędzeń, trwająca od maja do lipca, objęła około 800 000 osób. Ostatecznie na podstawie dekretów prezydenta Benesza do 1948 roku przymusowo wysiedlono i wywłaszczono 3 miliony sudeckich Niemców oraz 70 000 Węgrów, obejmując swym zasięgiem zarówno gorliwych zwolenników Hitlera, jak i również ludzi całkowicie niewinnych. Maj 1945 roku to jeden z najciekawszych momentów II wojny światowej. Jeśli są Państwo zainteresowani tym, co wydarzyło się w tym okresie poza powstaniem w Pradze, to serdecznie polecam Państwu książkę Volkera Ulricha pod tytułem 8 dni maja, która ukazała się nakładem wydawnictwa High Story. Polecam serdecznie. A póki co dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku pragniemy serdecznie pozdrowić panie Annę Unruk-Cichoń, Ewę Ogrodnik, Małgorzatę Gos, Urszulę Babiuch, Ewę Pielichowską oraz Justynę Stopińską. Ponadto pragniemy serdecznie pozdrowić panów Piotra Borkiewicza, Radosława Kuśmierza, Damiana Dziedzica,
Tomasza Sadurskiego, Piotra Sadorskiego, Kamila Kubowa, Huberta Kędziorka, Dariusza Stylmaczonka, Adriana Flora, Piotra Kośmidera, użytkownika Dźwiedziu, Huberta Walasa i kanał Good Times Bad Times, Pawła Łabno oraz Rudolfa Miczkę. Ty również możesz mieć wpływ na tworzone przez nas materiały. Dołącz do nas już dziś na platformie Patronite. Zachęcamy do obserwowania naszych pozostałych mediów społecznościowych, na których znajdziecie wiele dodatkowych treści, ciekawostek, zapowiedzi odcinków i materiałów zza kulis.